Ассаламу алейкум. Бөгөнгө көндә Ҡөрьәндең башҡорт теленә тәржемәһе бармы тип һорағандар. Әлбиттә, башҡортсаға Ҡөрьән тәржемә ителгән, ләкин минең шәхси фекерем инде, теге еңел генә, халыҡсан ғына аңлашылып торған телдә яҙылған тәржемә юҡ, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Был беҙҙең алда торған бурыс, Ҡөрьәнде яҡшылап тәржемә итер кәрәк. Бынан алда тәржемәләрҙе, минең белеүемсә, руссанан алғандар. Теге Алла Тәғәләнең һүҙҙәрен бөтә ғилми яҡтан ҡарап, тәфсир фәненә ярашлы итеп тәржемә иткәндәр тип әйтеп булмай, минең белеүемсә. Ана шул рус телен нисектер башҡортлаштырып яҙғандар ҙа, шуға ҡайһы бер һөйләмдәре ул тиклем аңлашылмай, хаталары ла бар. Кем белә, бәлки мына беҙҙән һуң киләсәк быуындың ана шул бер эше булыр, Ҡөрьәнде матур ғына итеп башҡортсаға тәржемә итеү. Аллаһу ағлам.